Halo semuanya, selamat datang kembali di cerita Atar. Oke, jadi aku baru aja balik dari kosan temen aku, abis ngambil barang tadi. Terus aku abis beli makan juga, karena sudah waktu jam makan. Jadi aku tadi makan dulu. Dan tadi aku naik sepeda karena aku pengen olahraga. Dan karena was-was juga udah selesai. Terus sekarang aku mau olahraga, tadi udah olahraga. Sebelum aku makan, aku mau bersih-bersih dulu. Terus aku mau cerita dikit nih di video ini. Aku mau cerita dikit tentang kekesalan aku pas tadi aku lagi di jalan gitu. Aku ceritanya sambil bersih-bersih ya. Jadi tadi pas aku abis dari kosan temen terus mau ke tempat makan, itu kan aku naik sepeda. Pas lagi di lampu merah itu aku nunggu kan sambil naik sepeda. Terus tiba-tiba pas lagi hijau, mobil depan aku langsung ngegas yang kenceng kayak gitu. Nah itu asapnya itu langsung ke muka aku. Anak aku pas di belakang banget sama dia. Jadi kayak langsung asap hitamnya itu langsung ke muka. Wush, aku langsung mikir kotor banget nih muka. Terus kayak abis itu aku langsung batuk-batuk dari asapnya itu, karena asapnya itu ngeselin banget itu. Udah tuh aku abis itu ke tempat makan, bete banget, bete sebete-betenya. Abis itu nih liat nih, kotor banget, kotor gara-gara asap tadi. Udah itu aku di tempat makan terus ya udah pesen, karena udah bete cepet aja, terus langsung bawa pulang, nggak jadi makan di sana. Terus ya udah aku pas aku lagi di jalan pulang, aku tuh jalan kecil, terus ada truk lewat. Nah di depan truknya itu ada lubang, terus pas truknya di lubang tuh kayak jeduk. Nah itu asap sama debunya itu langsung kayak langsung keluar gitu semua. Terus aku langsung kena lagi, mataku langsung perih, terus kayak mau ngucek mata nggak bisa karena aku lagi megang sepeda. Terus ya udah nggak bisa ngapa-ngapain lagi, udah terus mataku perih banget. Itu kedua kejadian yang terjadi di hari ini. Karena dua kejadian itu makanya aku mau bikin video ini. Itu aku tuh pengen yang namanya polusi udara itu, polusi yang di jalan raya itu mengurang. Karena polusi yang menyebar itu bukan hanya mengganggu kenyamanan kita, tapi dia juga mengganggu yang namanya kesehatan bagi tubuh kita. Nah, dari yang gue tahu, polusi udara di Indonesia itu termasuk polusi yang terburuk di dunia. Itu gila sih, men. Dan penyumbang terbesar yang aku tahu itu dari kendaraan-kendaraan itu tuh yang tadi yang di jalan kayak mobil, motor, bus, truk. Itu adalah salah satu penyumbang utama, faktor utama yang terjadi namanya polusi. Nah, polusi itu bisa menyebabkan yang namanya penyakit-penyakit. Nah, penyakitnya itu bisa yang dari ringan-ringan, kayak yang tadi aku di jalan mungkin matanya perih, atau aku batuk-batuk, sampai itu kayak asma, terus pneumonia, terus juga namanya bronkitis. Dan lebih parahnya lagi, itu bisa menyebabkan yang namanya kanker dan juga penyakit jantung. Gila. Padahal itu kita ketemu sama setiap hari, tapi ternyata itu bisa menyebabkan yang namanya penyakit jantung dan juga kanker. Dampaknya ini juga bukan berpengaruh terhadap manusia doang, tetapi ini juga berpengaruh pada lingkungan kita. Jadi kayak airnya mungkin kalau terkena polusi jadi lebih kotor, keruh, terus tanaman-tanaman tuh pada mati, pada layu. Pokoknya ini tuh mengganggu keseimbangan lingkungan kita. Nah, maka dari itu kita itu nggak bisa yang namanya diem lagi. Kita tuh harus sadar, kita harus gerak biar polusi-polusi ini nggak makin menyebar dan juga berkurang. Kita semua perlu mengambil langkah-langkah untuk mengurangi namanya polusi ini, yaitu dengan cara yang pertama, menggunakan kendaraan yang ramah lingkungan. Jadi kita itu bisa menggunakan kendaraan yang tadi seperti aku pakai, yaitu sepeda. Sepeda itu nggak ada gas emisinya. Terus sepeda itu juga bisa membuat kita lebih bergerak dan juga lebih menyehatkan diri kita karena kita berolahraga. Terus kita juga bisa menggunakan namanya kendaraan berlistrik.
di Indonesia kendaraan berlistrik itu udah mulai masuk. Jadi kita harus mulai bisa beralih dari kendaraan yang berbahan bakar minyak menjadi ke kendaraan berlistrik. Jadi nggak ada yang namanya gas emisi atau gas yang dihasilkan oleh dari kendaraan tersebut. Terus kita semua juga bisa menggunakan yang namanya kendaraan umum. Kendaraan umum itu banyak banget namanya kelebihan. Dari mulai hemat biaya, lalu mengurangi kemacetan, terus ramah lingkungan. Habis itu dia itu lebih sehat, dan yang terakhir nggak menyebabkan polusi. Dan yang terakhir, kalau kalian punya kendaraan pribadi, kalian itu harus rajin-rajin merawat yang namanya kendaraan kalian tersebut itu. Karena kalau kendaraan kalian nggak diurus, pasti itu mesinnya akan rusak. Nah, mesin rusak itu pasti akan menyebabkan namanya asap. Asap itu adalah polusi. Jadi kalian itu harus yang namanya merawat dan menjaga kendaraan kalian sendiri biar tidak menjadi polusi. Oke, polusi itu adalah masalah serius yang kita hadapi dan secepatnya harus kita tangani. Dengan menerapkan solusi dan juga tips yang aku sebutkan tadi, kita pastinya akan menciptakan lingkungan yang bersih dan juga sehat. Kita harus jadikan jalan raya itu menjadi tempat yang aman dan juga nyaman untuk dilalui untuk semua orang. Sedikit perubahan setiap hari untuk kita yang lebih baik. Mungkin segitu aja dulu ya teman-teman, karena aku mau lanjut bersih-bersih dulu, terus aku juga mau makan karena aku udah lapar banget teman-teman. Ya cukup sekian cerita kesel aku hari ini. Semoga cerita kecil aku hari ini dapat berimpact untuk kita semua. Aku Atarik Prayipta Sustiawan. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah!